Tom. Ngopi apa ngopi, Tom? Nih gue lagi ngopi, emang lu kira gue lagi ngapain? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dik. Ngeteh ngopi, Dik. Makasih, Bang. Ayo buka toko dulu ya. Assalamualaikum. Ngerti lo? Baik, Bang. Saya permisi. Let's go. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, loh. Bu Ali kiosnya mau pindah. Iya, Wan. Kenapa? Tuan Antum, ale saya lihat kalau tuan ada sibuk buka barang nih kah? Matanya saja. Gimana? Wan, titip jagain sebentar ya. Kalau memang nggak mau bantuin. Oh, buruan, buruan, buruan. Faruk, lu tuh rese aja ya. Komen ya, bukan bantuin. Ah. Udah jalan, nggak usah. Ya. Ayo jalan. Masih ingat lo sama gua? Lu. Mau ngapain lu semua? Bos gua pengen ngobrol sama lu. Lo tenang aja. Gua cuma mau nawarin lu bisnis sama teman-teman lo. Bisnis apaan? Lo pasti mau balik ambil alih pasar Makmur dari Rohmat kan? Gua sama anak buah gua siap bantu lo. Tapi dengan satu syarat. Apa syaratnya? Minta jatah lapak? Hmm? Gak. Gua sama anak buah gua gak bakat dagang. Gua cuma mau parkiran. Kalau ini berhasil, gua kasih lu 10% dari hasil parkiran. Tapi teman-teman lu jangan sampai ada yang tahu. Gimana? Salam dari Karel buat Gondrong dan Untung. Ayo. Bule mana, Yan? Kagak jadi berangkat. Kalian berdua lagi ngomongin apa? Bule nggak jadi berangkat. Berangkat ke pesta pernikahannya Pak Yusuf. Berangkat arung jeram. Cerikis. Buat apa Bule datang ke acara pernikahannya Pak Yusuf? Melihat Pak Yusuf bersanding dengan wanita lain, rasanya itu lebih sakit daripada melihat Mak Tonah beli kulkas baru. Jadi ya mending Bulik ndak kemana-mana. Cukup di rumah aja. Asik-asik. Oi. Kenapa kok kalian berdua wajahnya pada lega begitu? Enggak lega, Bule. Yanti turut prihatin nggih Bule. Prihatin? Apa iya? Harusnya kalian berdua itu prihatin dengan menu makanan kalian. Maksudnya apa toh Bule? Ini makanan nopo kendang koplo? Maksudnya kendang koplo, Bule? Takut. Nggak usah batik. Oh, makasih Neng. Tom, ngopi apa ngopi Tom? Nih gue lagi ngopi, emang lu kira gue lagi ngapain? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dik, ngeteh ngopi Dik. Makasih Bang. Ayo buka toko dulu ya. Assalamualaikum. Diki ngapa tuh? Kayaknya lagi baper tuh anak tuh. Hah? Kayak ditekuk-tekuk. Baper sama siapa? Gue tanyain dah. Ini Mas. Waalaikum. Waalaikumsalam. Nah, Poy. Bule mau menghibur hati Bule yang sedang bersedih. Tolong Bule dibelikan makanan yang enak-enak. Iya, Bule. Bule mau makan apa toh? Kan tadi Bule sudah jelas ngomongnya Bule kepengen makan makanan yang enak-enak. Lah kok kamu masih pakai nanya makanan yang enak itu kayak apa? Contohnya apa, Bule? Oh, contohnya ya banyak. Oh, misalnya bubur sarang burung walet, lobster asam manis, steak wagyu. Tapi kan mahal, Bule. Tapi enak dah. Cuman kantong aponya nggak enak, Bule. Itu tadi contoh. Udah kalian berdua nggak usah trigis, tolong Bule dibelikan makanan yang enak-enak. Ada telepon, ini pasti telepon dari Pak Yusuf. Pak Yusuf pasti mau minta maaf sama Bu. Dari siapa toh Bule? Bapakmu. Oh, Kang Masnya Bule. Mertuamu. Assalamualaikum Mas Waluyo. Waalaikumsalam, Wi. Piye kabarmu, Mas? Baik. Mas ada rencana mau ke sana, nengok Wianti sama kamu. Tapi belum tahu kapan. Kalau mau ke sini ya wis datang aja. Pakai rewel lo, kayak sama siapa aja toh, Mas. Mas. Ya udah, nanti Mas kabari lagi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mas Uyo. Matiin. Loh, itu kan HP-nya Bule tuh. Oh iya. Bapakmu mau ke sini, tapi nggak tahu kapan. Buruan, Bleng. Bu Ani, ini barang mau taruh di mana lagi? Iya, Bu Ani. Taruh dalam semua aja, nanti biar saya sendiri yang susun. Siap, Bu Ani. Nih, ini di sini ya, Bu Ani ya. Ya, makasih ya. Iya. Ah, Bu Ani, kalau ada apa-apa lagi, panggil kampleng saja. Hah? Betul? Iya. Lalu Ali duduk enak di situ. Iya dong. Saya bantu-bantu Bu Ani. Ah. Enak sekali, Ali pun kalau paling busuk kan. Lama-lama kita lapor ke bos, Ali mampus. Sujon aja lo. Gua nggak ngomong gitu sama lo. Kenapa? Ngeles Ali. Berisik amat sih. Bu Ani di sini. Iya, Is.